Ĩvinda nĩ saa 3:30 saa sya Africa ũmĩlonĩ wa sua. Syamina ũvika saa isu nũmanya nĩ saa sya kũkũetea vilingi wa maũvoo nthĩnĩ wa kameme kaka kaku ka mavisa kala ũkendete na kala katongoetye Ũkambanĩ w'onthe ka Mũtongoi TV. Nĩ na maũvoo kauta ala ngũmbanĩsye kuma ĩlembetanĩ twa Ũkamba, kuma Kenya na kuma nthĩ syonthe, nĩ kenda ĩndĩ ũmanye wĩsĩthya nĩwamanya kĩla kĩendeea. Mbĩo tweet @MũtongoiTVKE, @Director Mwema, tũtũmĩte hashtag vilingi wa maũvoo. Twate nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV Official na Instagram nĩ Mũtongoi_TV. Nĩtawa Steven Mwema, nĩna Sharon Ndinda ayũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma maũvoo ala maendee na kũseũvya syongo sya maũvoo vaa Kenya. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Koti wa Avĩlũ nũũngamisye BBI, ndongoi syĩ kĩvathũkany'o nĩsyaneena. Mwandu Wavinya Ndeti enda mũnini wa mũsumbĩ Doctor Ruto akwatene na ndongoi ila ingĩ. Ambunge Makali Mulu na Stephen Mutinda nĩmetĩkĩlana na ũtwi wa koti ĩũlũ wa BBI. Na ũmũnthĩ nĩtũkũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ya ĩthembo ya Kathemboni. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ kenda ngũmanyĩthye, ĩtina wa koti ũla ũthĩnĩkĩa makoani ala matũngwa ĩkũkwata mbau ũtwi wa koti mũnene na kũũngamya mũtalatala wa kũvĩndũa katiba kwĩsĩla BBI, yu ndongoi syĩ kĩvathũkany'o no syĩendeee na kumya maũneeni kĩvathũkany'o ĩũlũ wa ũtwi ũũ wa koti. Ndongoi ya kyama kya ODM vamwe na ngwatanĩo ya kĩũteti ya One Kenya Alliance nĩyĩtĩkĩlanile na ũtwi ũũ, mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto na angĩ ma mũlengo wake maitanĩa ũtwi ũũ. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya ũndũ ndongoi syĩ kĩvathũkany'o syĩendee na kwasya ĩũlũ wa ũtwi ũũ. Savalĩ ya BBI nĩ ĩla yambĩĩie ĩtina wa ngethi katĩ wa President Uhuru Kenyatta na mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga mwakanĩ wa 2018, na ĩla wandi wake mũnene waĩ kwĩka mawalyũku katiba. Yu mũthya wayo nũthelile kwĩ ĩyoo, ĩtina wa koti ũla ũthĩnĩkĩaa makoani ala matũngwa iko kũvyaĩa ĩtheka vyũ mũvango ũũ. Kumana na kĩĩ yu, atongoi me kĩvathũkany'o no maendee na kumya mawoni moo me kĩvathũkany'o. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka kwĩ ĩyoo, kwĩsĩla valũa kũla kwĩ nyũmba sya maũvoo, nũwetie kana we na kyama kyake kya Wiper nĩmetĩkĩlana vyũ na koti ũũ wa appeal. Nake mũnyanyae wa ANC, Musalia Mudavadi, nũwetie kana mo ta ANC nĩmetĩkĩlana na ũtwi ũũ wa koti. ANC abides by the Court of Appeal ruling. The long-drawn BBI process has been taxing to Kenyans. It has sapped their energy, attention, and time, and tested their patience to no limit. Kenyans, both for and against BBI, being an extremely resilient people, have borne the BBI journey stoically. They deserve kudos for staying sober in adversity. But now that a judgment has been rendered, we should all unanimously, as a united people, focus on more pressing matters that are crying out for attention. Kwĩ ũmũnthĩ nake mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩweeyumĩlye sanzũ na kwasya mo nĩ eanĩe na ta mekũnenga ndaĩa ũtwi ũũ wa koti. Ayongela kwasya kana kũtũlĩka kwa mwĩko ti mũthya wa kũua ngima, ayasya methĩane mwakanĩ wa 2022 nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene. Tunaheshimu ile uamuzi ambao walitoa. Manake, hiyo ndio kazi yao. Walisoma sheria na wakaamua vile waliamua. Na sisi tumezoea uamuzi kama haya. Wakati ile ya section 2A ilikuwa mbaya kabisa, kila mara tunaenda mahakamani tunaambiwa katiba haikubali. Wakati Jaramogi alikuwa anataka kuunda chama NDP, akaambiwa katiba haikubali, hairuhusu mambo ya vyama vingine. Na wale wakasema ati, "Oh, Kenya is not yet cohesive. Itachukua miaka 100 kabla Kenya haijafika kiwango ya kukuwa na vyama vingine." Na Jaramogi alisema itawezekana. Itawezekana. Tukasema itawezekana. Ile katiba ambayo ilipitishwa na Wakenya kamili ilikuwa ile ya Bomas. Na hiyo ndio marekebisho ambayo BBI ilikuwa inataka kufanya. Sasa hao jamaa wameruka, wamesema kwenda pande lingine. Tunasema sawa, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Tunatupa hii ambayo imevunjika, tunachukua ingine, ama sivyo? Namo atongoi kauta ala meũkwata mbau walalyo ũũ wa BBI nĩmawetie kana mo nĩ eanĩe vyũ nĩ ũtwi ũũ wa koti. Nake mũnini wa President William Ruto vamwe na amwe ma atongoi ala methĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũvĩnga walalyo ũũ wa BBI nĩmooneka matanw'a nĩ ũtwi ũũ. Evo seneta wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata, na ũla ũwetie we ta ũmũkanĩtye vyũ President Uhuru Kenyatta, ĩndĩ ndaavikĩĩa na ũmwĩthukĩĩsya. We are very happy as a Hustler Nation. Personally, I'm vindicated. I had personally warned the president that this process will fail, but they didn't listen to me. I was kicked out, and it is coming to pass. I wish I was heard then. Definitely, we will not be here now. When you look at the judgment, several grounds have been cited by the court as to why BBI should die. You would find them, they would agree together in some, they would disagree in others. But the singular issue they agreed on was that there is no way the president could have used popular initiative to initiate constitutional amendment. Ngalĩko yake, mũnini ũũ wa President William Ruto nĩwamũtũngĩa Ngai mũvea kwa kĩla ũkũweta ta kũmataanĩa Akenya na mũio mũito ũla wĩsaa ũmekũmbĩla. We thank the Almighty God for giving us this unique day to celebrate our progress as a people and as a nation. We celebrate our institutions which have come of age, foremost the judiciary. Our constitution continues to reveal itself anew, day after day, and the living expression of the sovereign will of Kenyans. Nthĩnĩ wa ũneeni wake kwĩ ũmũnthĩ, Ruto nĩwasya kana koti nĩwĩkie nesa kũũngamya walalyo ũũ wa BBI. This marks the second time our courts have pronounced themselves on this matter. On both occasions, our courts were bold, clear, and unmistakable. Without any doubt, the court brought the voice of Wanjiku to life and call on us to move on to the most pressing needs of our citizens and our nation. The court decision reaffirms that Kenya is a country governed by the rule of law, not the rule of men, where the constitution and the sovereignty of the people are supreme and not the political elite. Ayasya ũkwati wa nthĩ ĩĩ ta waĩlĩte ũvingwa nĩ kana ene nthĩ maeke ũthĩna. Yu kĩla kyatiala, Akenya meteelete President Uhuru Kenyatta nake kũneenea ũndũ ũũ nĩ kenda mamanye mo maũngamĩlĩte va. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV, nĩtawa Joseph Kĩtheka. Nĩ mũvea Kĩtheka. Twende na maũvoo makonetye BBI. Minista mũtetheesya mũveanĩ wa ũkui na malelũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwamũkũlya mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto kũmantha ngwatanĩo na atongoi angĩ. Ayasya kana Ruto asembete e weka na ũteti wake ti wa kũkwatany'a mwene nthĩ. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ seneta wa kaunti ya Masaku Agnes Kavindu, ũla ũkũweta kana ngethi ya handshake yaetie ũũmwe nthĩnĩ wa silikalĩ kĩeleelonĩ kya kũmina ngusanĩsyo sya kĩũteti. Kavindu easya kyama kya UDA nĩkĩtonya kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba, na yu Akamba nĩmaĩlĩte ũlũma kwĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Boni Mũtĩsya kuma Kangundo Matũngũlũ nĩwe wĩna ngewa ĩno. Aineena ũtũinĩ wa Isinga vaa Kangundo, Mwandu Wavinya Ndeti, na ũla nĩ mwandĩki mũtetheesya mũveanĩ wa ũkui na malelũ, nĩwavũthĩĩsya matambya ma kyama kya ũteti kya UDA na kĩla kĩkonanĩtw'e na mũnini wa mũsumbĩ William Ruto. Heshima ni kitu ya maana. Na nĩmwĩa mwikokoke, na huyu anasema kila siku hao wanaenda kushikana, wanaenda kushikana, ati watafute nini president. Yeye anasema hatashikana na mtu. Mũndũ ũsu ũtendwa kwatana na andũ ala angĩ. Ya, mwamũnenga kĩvĩla, akakwatana nenyu. Party siasa, na nĩ city ya Kristo. Kambas are Christians. You cannot make it on your own. Kyaa kĩmwe kĩyũaa nda. Let us go on our knees. Let us go on our knees and pray for our country. And I'm sure if we pray for this country, it is going to be a peaceful 2022. Amwe ma atongoi ma kyama kya Wiper maitetea kyama kĩĩ na kwĩvetana na nzika ila syĩthĩĩtwe imakwata myaka ĩla ĩvĩtĩte. Ũmũnthĩ, Wiper yĩna 22 members. Ala andũ meĩtwa One Kenya mena total 55 members. Ũnene na ũito wa kĩsiasa wĩva? 55 against 150. Mbaitũ, kĩla noonie neeka 2017, natavya andũ, Jubilee nĩyũkĩte. Na Jubilee yesa kũvĩta, nesa ona atongoi maitũ mayũka kwasya, naitũ nĩtwenda ũtw'ĩka andũ ma moko. Kĩu nĩkyo tũũlea vyũ ta Mũkamba. Mwĩkanĩsyo mũvyũ wa ndeto ũisyokea katĩ wa ateti na atongoi o vamwe na ene nthĩ. Atongoi ala maendete ũvathũkanu na kyama kĩĩ kya Wiper namo maitũngĩthya nzikayo sya kwĩthĩwa na ngwatanĩo kyamanĩ kya Wiper. Ĩndĩ yu vaa, eka nzũngĩa. Mũndũ ũla ngwona vaa inzũngĩe, me, I will come to where you are seated. Ti nyaame ũkũlye mwĩlea ũvingĩa ĩkĩ. Answer me and I see you. I will come there. I will go there. Kĩla mũndũ akusĩtye ngalĩkonĩ ya kwake, maũndũ maendee na ũvyũva. You see, we have been talking about unity. Unity of what? Unity to do what? Let me tell you, don't tell me there are no other resources. There are resources. We have a CAS here, we have minister, we have functional government, we have a county government. So don't come telling me about Wiper Party to unite. Tell us what we want to unite. Aya, nĩenda nĩmwĩtĩe mũtongoi ũmwe wĩtawa Alwale, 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 karibu sana. No, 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 please. No, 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 no. Mbaitũ. No, I just want them to bring peace. Mbaitũ, mbaitũ, twekane. I want us to have peace. We are on television. Now can we settle down? Now the injection is over now. The injection is over. When I call the bullfighter. Aikotheesya ũneeni wake kwĩthĩwa na ũmwe nthĩnĩ wa ũteti, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwamũkũlya mũnini wa mũsumbĩ William Ruto kwĩthĩwa na ngwatanĩo nthĩnĩ wa ũthũkũmi o vamwe na ũteti na kũsũvĩa nthĩ ya Kenya o vamwe na mwene nthĩ. Unity is important. I just want to urge my boss, my deputy president, not to say he is going to go it alone. Hii dunia hakuna mtu ataweza peke yake. Ashikane na wale wengine, wafanye kazi pamoja, tujenge Kenya ikuwe kitu kimoja, kwa sababu kwa uso wa Mwenyezi Mungu, Mungu hajui Mkalenjin, Mungu hajui Mkamba, Mungu hajui Mkikuyu, Mungu hajui Mkisii. Sisi wote mbele ya Mwenyezi Mungu ni kitu kimoja. Ũneeni wake ũikwatwa mbau nĩ seneta wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Agnes Kavindu, ũla wasya kana nĩ ĩvinda ya mbaĩ ya Mũkamba kwĩthĩwa vamwe na kũkwata mbau na kũatĩĩa matambya ma Stephen Kalonzo wa Musyoka na kwĩvetana na ũteti ũla ũtonya ũlulutĩkya mbaĩ ya Mũkamba. Na ninashukuru Mungu pia kwa ajili ya handshake, kwa sababu ya handshake tuko tumesonga kiasi mbele. His Excellency President Uhuru Kenyatta angekuwa na nafasi nzuri ya kufanya kazi kama kungekuwa vita kama ile ilikuwa, si ndio? Na kwa hivyo tusigawanywe na watu. Ama nyinyi mnataka kugawanywa? Tusikilize president, tusikilize Kalonzo. Wote. Tuko na kiongozi anaitwa Kalonzo Musyoka. Huyo ndio kiongozi wa wapi? Kana kwa mwe ũngĩ, leo vo watumie, ndĩ ti vaseo. Ikwatĩla kĩla tũkwatĩlĩlĩte, na kura sya Mũkamba iyũmbanw'a syĩkĩwe kyondonĩ kĩmwe kya Kalonzo wa Musyoka. Nĩ kana mũmũnenge bargaining power ya ũtũmwa kũũya. Nĩmweew'a? Bila hiyo tutapotea. Ateti maikwatana mĩmeo yĩla maendee na ĩkũnĩa maleve ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ, nake mwene nthĩ no weteele. Yo ve kĩvũthya nthĩnĩ wa ũtongoi kwĩ mbaĩ ya Mũkamba, na ethĩwa kĩvo kĩkathela. Ombe Mwenyezi Mungu, ile kitu yenye Kalonzo anataka, Mungu ampatie Kalonzo apate. Lakini Kalonzo akipata, tunataka mama mboga na yeye apate. Mheshimiwa Wetangula akipata, tunataka bodaboda apate. Mheshimiwa Mudavadi akipata, tunataka kijana mwenye anabeba mchanga yenye inajenga manyumba Kenya mzima kutoka Ukambani, huyo mtoto apate. Na tutakuja kuheshimika kama jamii ya Wakamba kama tutaongea na sauti moja. Tukikosa kuongea na sauti moja, hatuwezi kuheshimika na majamii wengine. Na sisi, mnajua kiongozi wetu anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka, na lazima tusapoti huyo. Ripoti ya Mũtongoi TV kuma Kangundo, kaunti-inĩ ya Masakũ, nĩ ta wa Mboni Mũtĩsya. Twambe kuma Kangundo tũsembe kauntinĩ ya Kitui. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kitui kya Katĩ, Doctor Makali Mulu, nĩwaasya nũkwĩtĩkĩla ũtwi wa koti ũla ũthĩnĩkĩa makoani ala matũngwa iko wa kũleana na kũlea kũalyũlwa kwa katiba kwĩsĩla walany'o wa BBI nũndũ ndĩatĩĩe mĩao ya nthĩ ya Kenya. Makali nĩwaweta kana o na kau koti nũleanile na livoti ya BBI, mo ta mbunge nĩmekwĩthĩwa maisukumĩa maũndũ amwe ma kũuna mwene nthĩ ala manaĩ nthĩnĩ wa livoti ya BBI mavĩtũkĩthw'e nthĩnĩ wa mbunge. Onesmus Kyalo nĩwe wĩ na ngewa ĩno kwa ũliku. Ĩtina wa koti kũvia yĩtheka mũtalatala wa walany'o wa BBI, asili mũonza na ala manaumisye ũtw'ĩo ũsu nĩmanawetie kana walany'o ũũ wa BBI ta ũvathũkanu na mĩao, na ĩngĩ kũweta kana Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nde na kĩanda kya kwambĩĩsya mũtalatala wa kũvĩndũa katiba. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kitui kya Katĩ Makali Mulu nĩwaweta kana walany'o wa BBI ndũnavyaĩwa ĩtheka kwa itumi sya kwĩthĩwa ũneena maũndũ mathũku, ĩndĩ nĩ kwĩthĩwa vataatĩĩwa mĩtalatala ĩla yaĩlĩte ya kwosany'a saii, kĩndũ kĩla kyothootheewe nĩ ũnyivu wa makomishona nzamanĩ ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC. Makali nĩwaweta maũndũ amwe ma kũmuna mwene nthĩ ala manaĩ nthĩnĩ wa livoti ĩsu ya BBI ta kĩlungu kya 35 ĩũlũ wa 100 kya ilovi ila ikavathĩawa silikalĩ sya mĩtiũko, kĩlungu kya 5 ĩũlũ wa 100 kya ilovi ya kũnengwa ma MCA sya kwĩka maendeeo nĩ kana kũuna mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui na Kenya kwa ũnene. Makali nĩwaweta mo ta ambunge nĩmakwĩthĩa mesukumĩa maũndũ aa mbungenĩ no kana kũuna mwene nthĩ. Tumisye ũamusi wasyo ĩũlũ wa BBI, na maumya ũamusi waw'o, nũndũ ithyĩ twĩ andũ twenda vandũ mĩao ĩkwasya. Nĩtwĩtĩkĩlile ũamusi wa mo kana BBI nĩyeekiwe kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte kĩmĩvango, lakini kĩla twaĩle nũmanya ta Akenya nĩ kana BBI ndĩnalewa nĩ kwĩthĩa kĩla kĩ nthĩnĩ wa BBI nĩ kĩndũ kĩthũku. Ĩleilwe nĩ kwĩthĩa mĩtalatala ĩla yaĩlwe nĩ kũatĩĩwa kwa kwosany'a masaii na kwĩka maũndũ ala angĩ ndyaatĩĩwa nũndũ IEBC ndyaĩ na commissioners manĩte. Kwoou, nyie woni wakwa nĩ, ona vala koti ĩsyũngamisye mũvango wa referendum, President Museveni ũsĩ katika BBI syaĩlwe nĩ kwoselelwa na mbunge sitombe. Nyie ta mũmbunge wa Kitui kya Katĩ, kĩndũ kĩmwe ngwĩthĩa ngĩsukuma mũno kyoke mbunge tũvĩtũkĩthye nĩ kĩndũ kya counties manengwe ĩla 35% ya mbesa, ma MCA manengwe kĩla kĩnandũ kyoo kya 5%, kana ngawĩthĩa maendeeo nĩmavikĩa andũ maitũ. Nũndũ isu ti syĩndũ sikwenda referendum. Na ĩndĩ nĩ nzĩa syĩvu sitakwenda referendum syonthe. Nĩtũũsukuma ta mbunge, kana syoke mbunge tũvĩtũkĩthye wĩthĩe moseo ala manene matata kũkwatĩkana na andũ maitũ kumana na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Twĩ na amasya. Na ũu nĩw'o mũsimamo wakwa. Na nyie syĩndũ sinatuma nasya yes to BBI. Syonthe syoka mbunge ngaikũnĩa yes, nũndũ nĩsyo sikatethya andũ maitũ na andũ ma Kenya. Walany'o ũũ wa BBI ona kwĩthĩwa ũnakwetwe mbau nĩ ndongoi kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba, yu ekali ma mũsyĩ wa Kitui namo nĩmaweta kana BBI ndĩneena ũtethyo kwoo, metanĩthw'a nĩ ũtw'ĩo wa koti kũvyaĩa ĩtheka livoti ya BBI. Nyie nĩtawa Kasolo David, na nĩna ũtanu mwingĩ nũndũ wa koti kũvalũkya BBI. Kĩndũ kĩĩ kĩnokĩtwe ũtwananga kĩĩ, lakini nũndũ nĩkĩvalũkile, nĩ mũvea mũno, na ala makĩvalũkilye mendee ũu mendee. Ũu nĩw'o ũtwi wakwa na ũtwi wa koti nĩmekie nesa kũtũvalũkĩlya kĩndũ kĩĩ. Nyie takwa manangũmĩtye mũno kũu wĩthĩa nĩmo mofaidĩka na nyie ndinaona ũtethyo wakyo. Nĩ mũvea mũno ende. Vai kĩndũ o na kĩmwe nĩnonaa kĩ na ũseo teka kwa anene. Lakini nũndũ kyo nĩkĩvalũkile, vai ũndũ ũngĩ. Na yu menda atongoi aa kũlwa nĩ rege ya BBI na kũtiũkya maendeeo isionĩ sya ndũanĩ, o ũndũ ũmwe na kũkwata mbau mawalany'o ala mamathie ene nthĩ ũsakũaninĩ mũvĩtu. BBI ona ndĩ na maana kwa mwene nthĩ, ĩtethya anasiasa vaa ĩũlũ. Kwoou kĩla tũkwenda kwamba ũsisya ũyu nĩ uchumi, kana ĩla ĩkwĩtwa bottom up. Kyu kyo tũkwenda ũsisya, nũndũ wasya ta bodaboda nĩ. Kĩndũ kya mbee BBI, tũnesa kwona faida wa BBI. Twĩkĩĩtwe ũvoo wa BBI na syĩndũ syĩ ĩũlũ siendee kũvanda, lakini ndĩ na faida kwa andũ ma bodaboda taitũ, nũndũ mauta nĩmavandĩte, syĩndũ siendete ĩũlũ. Kwoou tũũkwata faida nũndũ wa mauta me ĩũlũ, budget ĩendete yambatĩte ĩũlũ. Kwoou BBI bado ndĩ na faida ngalĩkonĩ ĩla yitũ, tũikona faida wa BBI. O na ĩtina wa koti kũvya yĩtheka walany'o wa BBI na ũla ũnakwetwe mbau mũno nĩ atongoi kuma vaa kauntinĩ ya Kitui, ene nthĩ kuma vaa kauntinĩ ya Kitui monekaa metanĩthw'a nĩ ũtw'ĩo ũsu wa koti. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩtawa Onesmus Kyalo. Twauma Kitui twamba ũsemba Matũngũlũ o maũvoonĩ ma BBI. Mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule nĩwasya kana nĩ ĩvinda ya kwĩtĩkĩla ũtw'ĩo wa koti wa ĩũlũ na ũla ũthĩnĩkĩa makoani ala matũngwa iko ĩũlũ wa BBI. Mule ĩngĩ asya kyama kya Wiper nĩkĩyũmbanĩtye kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022, na kana ngwatanĩo ya kĩũteti ya One Kenya Alliance nĩyĩyũmbanĩtye kumya ene nthĩ ũkombonĩ wa ũteti mũthũku matukũnĩ kana ũnyuvaninĩ wa mwakanĩ wa 2022. Boni Mũtisya nĩwe wĩna ngewa ĩno kwa ũliku. Ĩtina wa koti kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kũleana na livoti ya BBI, yu ateti o vamwe na atongoi na mũno mũno ala manakwataa mbau livoti ya BBI no maendee na kumĩla kũla kwĩ mwene nthĩ na kũnengane mawoni moo na kũmĩĩsya mwene nthĩ kumana na ũtw'ĩo ũla umiwe nĩ koti. Mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule nĩwasya kana nĩ ĩvinda ya kwĩtĩkĩlana na ũtw'ĩo ũla umiwe nĩ koti na kwosa matambya meũ nthĩnĩ wa ũtongoi na maũndũ ala angĩ makonetye mwene nthĩ vaa Kenya. Tunatambua maamuzi ya koti jana juu ya BBI. BBI is not the end of the road. We have so many options to help Kenyans. And I want to call upon my colleagues in parliament. There are those legislations which are at the BBI which requires not a referendum but legislation within parliament. We are going to enact them to make sure that we have the Ward Development Fund and we increase the allocation for county government from 15% to 35%. Aikũlya mbaĩ ya Mũkamba kũkwata mũtongoi wa kyama kya Wiper kw'oko nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũkĩte wa mwaka wa 2022, Stephen Mule nĩwasya ĩngĩ kana ena mũĩkĩĩo nthĩnĩ wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, na mbaĩ ya Mũkamba ndyaĩle ũlulutĩka na kũvalũka ĩsyaĩĩsye. Kama chama cha Wiper tunaheshimu koti vile walisema jana, lakini nataka niambie Wakenya, niko na imani tutaunda serikali mwaka ujao 2022. Zile vitu ambazo zitakuwa zimebaki, tutahakikisha ya kwamba serikali ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ambaye atakuwa ameshikana na Gideon Moi na Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Weta na wale wengine wanakuja kama kina Amos Kingi, wale wengine wanakuja kama Hassan Joho, wale wengine wanakuja kama kina Lusaka, tutahakikisha hizo vitu zimetendeka kwa Wakenya. Kwĩthĩwa ateti aingĩ maendee na kumĩla kũla kwĩ mwene nthĩ, nasyo mbũmbano sya kĩũteti nikũnĩtwe mũũngũ nĩ silikalĩ nene. Yu ndongoi ĩno nĩyumanĩa ndeto nthũku na ngusanĩsyo ila siũnenganwe namo ma ateti ĩla mavika kũla kwĩ mwene nthĩ, na mũno mũno syathĩnĩ sya mathiko. Jana nimeshangaa watu wanaenda kwa mazishi ya mzee kama huyu kubishana. Kama hauna ajenda ya Wakenya, kama unajua umebeba kitu ambacho hakiuziki kwa Wakenya na ambacho hakiwezi uzika hapa Ukambani, wacha kutusumbua kwa mazishi. We must respect the families of the bereaved. Lazima tupee familia ambazo zimefiwa heshima. Wewe unakuja kutuuzia wheelbarrow, hatutaki wheelbarrow. Tuko na kiongozi yetu anaitwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Beba wheelbarrow yako ukapee watoto wako, hatutaki wheelbarrow hapa. Aikũlya atongoi o vamwe na ateti kũnenga mwene nthĩ kĩla kĩtonya ũmatethya. O ĩngĩ nĩwasya kana mwene nthĩ ena ũthasyo wa kũtw'a kĩla ũnũkwenda nthĩnĩ wa ũteti. Watu itewa kĩndũ kĩtakiana. Ile kitu itatusaidia ni kuuza sera za chama yako na uache matusi. Sisi Wakamba tunajua mahali tuko, hatubanduki, tutaomoka na OKA, OKA. Pang'ang'a ndogo ya siasa iishe. Yule anataka kiti asimame, aambie wananchi wake sera gani ako nazo, wananchi ndio wataamua. Lakini tutaangalia hii Kenya, hatuwezi achia watu wengine. Tutakuwa na wao, tuwakanyange mpaka kando ili waamke. Ĩvyũvĩ ya ũteti yĩendee na kwongeleka, naw'o ũsakũani mũnene no ũendee na ũthengeea, ĩndĩ ũsũngĩo wa mũthya wĩ kũla kwĩ mwene nthĩ. Ripoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa ũtũinĩ wa Katine, sub-kaũntĩnĩ ya Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũndũ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Boni Mũtĩsya kuma Kangundo menenga mwanya wa kwamba ũthi ũthyũmũonĩ vaini, nĩnĩsyokethetye na maũvoo kauta. Twĩthĩane. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Mũtwai wa mota wĩna license ya kũtwaa mota ya bodaboda nĩwĩkĩĩte ngovia, nayo jacket ya reflector nĩwĩkĩĩte. Kũvikĩa vu kwĩta kua meana ata? Nĩwĩsĩ nĩ ũvathũkanu na mĩao kũkua andũ mavĩtũkĩte ũmwe kwa ĩvinda yĩmwe. Ũsũvĩĩku waku na wa ala angĩ meũtũmĩa lelũ nĩ ĩũlũ wa ũĩkĩĩku waku. Ũsũvĩĩku lelũnĩ wambĩĩaa naku. Vika wĩ mũima. Lilikana nĩ kana kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa corona, ĩkĩa mask kĩla ĩvinda ĩla wĩ wandanĩ. Ũtũmani ũũ waetwe kwaku nĩ mũvĩa wa kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku malelũnĩ wa NTSA yĩ ngwatanĩo na European Union. Unaweza kusikiza wimbo wowote na free internet kutoka Safaricom. Burudika na mziki kemkem mkononi mwako na free internet. Bonyeza *544# leo kupata ofa yako. Browse bila was na Safaricom. Kwa majina naitwa Mwinyi Faki Khatib, ni mkazi wa Jomvu, Mombasa County. Sasa nimestaafu, nilikuwa nifanya kazi benki. Ni mtu tu na enjoy retirement yangu nikiwa nyumbani. The question is, what would you do with 100 million? Hey! Ningejaribu sana kusaidia jamii katika mambo ya elimu na mambo ya yale ambayo yamewakwaza sana kiafya. Maanake kuna baadhi ya watu wetu hapa wana challenges za kiafya, matibabu yamekuwa yako ghali, sasa wanaumia na hawana mtu wa kuwasaidia. Na elimu, ningependa pia kusaidia kwa njia fulani, maanake elimu ndio msingi wa maendeleo. Wale vijana ambao pengine wamemaliza form 4, hawakupata nafasi ya kwenda university, tungewasponsor tukawapeleka college wafanye trade fulani ili waweze kujikimu kimaisha. Changamka, cheza Lotto. Nĩ mũvea mwenda mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea na ũsyaĩĩsya Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba nĩ vilingi wa maũvoo. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mugirango North, kĩla kĩ kaũntinĩ ya Kisii, Nyamoko Joash, nĩwathoka mũsyĩnĩ wa Wote, kaũntinĩ ya Makueni, kwa ũneenany'a na ene nthĩ ĩũlũ wa kũvĩndũwa kwa mwĩao wĩthĩwe mũsumbĩ na ngavana nĩmo makasakũa maminista kuma mbungenĩ nene na mbunge sya kaũnti. Nyamoko nĩwasya kana ũtwi wa koti ĩũlũ wa BBI nĩ ũsindi kwa mwene nthĩ. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩathokete ĩsesonĩ yĩĩ na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Mũsumbĩ nũkosete atai aseo, o tondũ ũla waĩ mũsumbĩ wa vaa Kenya, Mwai Kibaki, waĩ na atai aseo. Ii nĩ ndeto sya mũyumbe wa Mũgirango ya ĩũlũ, kana North Mũgirango, Joash Nyamoko, ndeto ila waneenea vaa Wote kĩwanzanĩ kya Green Park, nthĩnĩ wa ĩseso ya kwosa mawoni ma mwene nthĩ ĩũlũ wa kwalũlya mwĩao wa maminista ma silikalĩ syonthe ya ĩũlũ na ya mũtiũko manyuvawa kuma mbungenĩ. Had we gotten proper advisors, the advisors who used to advise the President Mwai Kibaki, the President Moi, the President Jomo Kenyatta, at least that time we had a robust government. Mũyumbe nĩwaelesya kũvalũka kwa BBI ta kũkũete ũkũne na yayai vala ve mũsumbĩ. Because you see, this is an egg on the face of the president. Because had we gotten people who could give a proper advice to the president, maybe we could have done things differently. Of course, there's a clamor for the constitution review. Nake mũyumbe wa Keiyo ya ĩtheo kana South Keiyo, Daniel Rono, na ũla eatĩanĩe na Joash Nyamoko, nĩwaelesya kana kũvalũka kwa BBI ti ũsindi kũla kwĩ nguthu ya Hustler Nation, ĩndĩ nĩ ũsindi kwa mwene nthĩ wa kawaida na kũsũvĩka kwa katiba ka 2010. Ruling ya jana ni ushindi ya constitution, ni ushindi ya sheria, rule of law, na ni ushindi ya mwananchi, ya kwamba viongozi hawawezi piga kifua na kufanya yale wanataka bila ruhusa ya mwananchi, bila kufuata sheria, bila kuangalia constitution ambaye tuko naye sasa. Na ni kitu kizuri sana ya kwamba wale majaji wanaweza kujisimamia kivyao. O ĩngĩ nĩwasya kũvalũka kwa BBI nĩ ũkũne kwa nguthu ya ODM na ngwatanĩo ya OKA, na vala waasya ta mavandũĩwa ĩkinya yoo ya kũũlũka na ivĩla imwe ila syĩkwĩsaa kũetwe nĩ BBI. Ita affect tu wale walikuwa wanatarajia kugawanya cheo za uongozi. Hawa ndio watakuwa na shida sana sasa. Kwanza kabisa watu ya One Kenya Alliance watakuwa na shida kabisa. Watu ya ODM wenye walikuwa wanatafuta wale wengine wa kugawanyia viti watakuwa na shida sana. Ile team ile mi naona hawatakuwa na shida sana ni team ya hustler, manake hiyo ni ya wananchi. Wananchi ndio wanaamua, na hakuna vyeo ya kugawanywa. Sisi tunazingatia mwananchi. Ayumbe aa mosaa mawoni ma ene nthĩ ĩũlũ wa mũtalatala wa kwalũlya mwĩao wa kwĩtĩkĩlya mũsumbĩ na magavana kũnyuva maminista kuma mbungenĩ syonthe, mwĩao na ũla wavĩtũkĩthw'a, ayumbe na ma MCA amwe makosaa yanya ya kũtw'ĩka maminista ma mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o. Mũtongoi TV kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni, vilingi wa maũvoo nthĩ ripoti ya nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Twambe kuma mũsyĩnĩ wa Wote tũke Masakũ. We nĩwĩsĩ kana o na kũvikĩa ũmũnthĩ kwĩ kũndũ kwĩthĩawa na mathembo na andũ maĩkĩĩaa kũthembea ngai sya tene? Kĩsio kya Kathemboni mũsyĩnĩ wa Masakũ kĩ na ĩthembo ĩla kũvikĩa ũmũnthĩ ĩtũmĩkaa. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Masakũ, Daniel Mwongela, nũthokie ĩthembonĩ ĩĩ na atũmbanĩsya ngewa ĩno ĩla ũmĩvatisĩte ĩthembo ya Kathemboni, na kĩĩ nĩ kĩlungu kya mbee kya ngewa ĩno yake. Ĩvinda ya tene, vaa Ũkamba mathembo nĩmatũmĩawa ta ngalawa ya ũvonokyo, o ĩngĩ ta vandũ va ũtheu va kũtaĩa na kumbũla, o vamwe na kũtũnga mũvea. O ĩngĩ, aanau mayavũaa ngũĩ na mathembo, nũndũ ĩthembo yaĩ umo wa maũsũngĩo ĩvinda ya maũmũ na wĩkaĩlo ĩvinda ya yũa. Ĩndĩ maũndũ nĩmaalyũkile na twalika ĩkinyanĩ yeũ. Mũsyaĩĩsya, nĩnĩsĩ nĩwĩsĩ nesa ki kana ndwĩsomanya vala ũendete ũtesĩ vala umĩte. Yu eka ngũkwate ũeni na ngũtũnge matambya kauta ĩtina, tisye ũthaithi ũũ waĩ wa amwaitũ na anau. Na Mũkamba aĩ wa kĩthĩo, na kĩthĩo nĩkwookie Mbaivo. Na ĩla kwookie Mbaivo, yookie na mũsũngũ. Na Mbaivo yaandĩkiwe ĩ mũsũngũ, yaandĩkwa nĩ Mũklĩsto. Yaandĩkiwe ĩ mũsũngũ. Na mũsũngũ nũatĩĩaa kĩkamba kyake. Nzaluo nĩsyatĩĩaa kĩthĩo kyoo. Asũngũ Aindi nĩmaatĩĩaa kĩthĩo kyoo. Amasai nĩmaatĩĩaa kĩthĩo kyoo. Akalenjini nĩmaatĩĩaa kĩthĩo kyoo. Ĩndĩ ithyĩ Akamba nĩtaekie atĩĩa kĩthĩo. Nũndũ syana sitũ nĩtwoseaa ũthiani, mwana akathũkũma, tĩkaseũvya mũsyĩ, mwana akosewa mũsyawa ĩsyaĩtwa mathĩna, akavoa. No ũmũnthĩ maũndũ asu ĩmathelile, nũndũ wa kwĩthĩa makanisa ĩmookie. Nĩw'o o ĩngĩ nĩtwosete ĩkinya yeũ na tũkalika ũthaithinĩ wa matukũ aa wa makanisa, na mathembo maingĩ makatemwa na makatiwa. Ĩndĩ vaa Masakũ nĩtũkwatie mwanya na ĩvuso yaĩlu ya kwona maũndũ ala matwaĩwe ĩthembonĩ, mũno mũno mavinda ala ma kũneenany'a na Ngai, ĩvinda yĩla mũndũ walikwa nĩ ũmũndũ mwingĩ na avĩtya kwa kũvukya vandũ vatheu va ũtaĩa. Andũ amwe malike ĩkanisanĩ, nao yĩĩ nĩ ĩkanisa ya kĩthĩo, na yĩĩ ya kĩthĩo yĩ o ala mavoyaa, na ala angĩ makaiwa syumwa ila maendaa. Kwoou ithyĩ kĩĩ nĩ kĩthĩo tũendeeaa nakyo nũndũ wa kwĩsũva Ngai syĩndũ ila tũkwenda akatũnenga. Yu kũndũ kwa ũtaĩa kwa matukũ aa nĩkwĩtĩkĩlĩthasya mũndũ wa mũika w'onthe kũtongoesya maũndũ ma ũthaithi. Ĩndĩ ĩthembonĩ vayaĩ ngũĩ ĩsu. Kĩla kĩndũ na yĩko yeekawa na kĩtumi, na yaĩ wĩa wayo. O ĩngĩ, kĩla ĩthembo yaĩ wĩa wayo na yatũmĩka mavinda mayo mavika, ta ĩvinda ya mbua, ĩvinda ya yũa, ĩvinda ya ngetha, ĩvinda ya kũĩa, na ĩvinda yĩla kũendeka ũtũnga mũvea, vaĩ mathembo ma vata kĩvathũkany'o. Ũneeni wakwa nĩ wa kwasya atĩĩ, kĩndũ kĩla kĩtawa ĩthembo nĩyo ĩtumasya mwona mbua, nĩyo ĩtumasya mumaaw'a mĩimũ, ũkesa ĩthĩa ũwau to wĩkw'a kwa kolona, nĩwaumaaw'a. Syĩndũ isu ũkethĩa ĩsyaumaaw'a. Yu kwoou ũyĩsa kwĩthĩa kava ĩ kĩthĩo kũte kwĩkala tĩte na kĩthĩo. Kĩmwe twĩ na mathembo main, ĩthembo ĩla main, ve ĩthembo main yĩtawa Kĩtitũnĩ. Kĩtitũnĩ nĩ kĩĩma kĩmwe ĩlũvya. Ve ĩthembo yĩ vau yĩtawa Kĩtitũnĩ, ĩthembo ya Mbaa Masakũ. Ĩthembo yĩu tũthembaa ng'ombe ĩla yumaw'a nĩ Mbaa Masakũ. Twĩ na ĩthembo yĩngĩ ya Mĩtheũ, kũũya Mĩtheũ ĩtheo wa Prayer Center, ĩthembo yĩu nayo twendaa ũthemba ng'ombe na mbũi, na tũiete vaa vamwe na mbũi ĩnenganĩtwe nĩ mũndũ ũminĩte ũkula. Mbũi ĩsu ĩnengetwe, yumaw'a nĩ mũndũ, andũ ala makulaa, akatũkulĩla mbũi, tũkoka vaa tũkathemba. Na nũndũ kanyw'a wĩ kĩw'ũ ndũvuvaa mwaki, kwaeka tũkwatene na amwaitũ ala meũtw'ĩkĩĩthya kana yu yĩ kũtũ yĩw'ĩkaa nũla ũlikĩtwe, nũndũ ĩtina wa kũsama ũthembi wa ĩthembonĩ, o na kũvikĩa ũmũnthĩ, mokĩlasya metho moo na mawasya kũtaĩa mathembonĩ, na imathembaa o mathembonĩ o na kũvikĩa ũmũnthĩ, maiweta kana Ngai Mwatũangi, Ngai Mũlungu, na Ngai Mũmbi, ũla nĩwe Ngai ũla wĩkaĩlawa mathembonĩ aa, ndaaĩsa kũalyũka, na no ũyũ ũmũnthĩ, na ti Ngai wa mavinda. Kĩĩ nĩkyo kĩtumi kĩũtuma maendeea na ũthingĩlĩla kana mathembo maeke kũtw'ĩka kũndũ kwa ũvũĩ wa ngũĩ, nũndũ wa andũ aingĩ nĩmaendeee na kwananga mathembo na angĩ makatema. Ĩthukĩĩsyai nthĩ yonthe kana mathembo ĩmathembwa, tĩkona moseo. Na naĩ syonthe ũkesa ĩthĩa ĩtaumaasya, nũndũ mĩimũ ndumaaw'a. Nĩyakiwa yatakaũkw'a ku ta mbũi, ũkesa ĩthĩa ĩtũkw'a ta mbũi. Syana ikinyĩwe vana, ingĩ syakw'ĩa vana, ingĩ syakw'ĩa vana, na ĩtaumaasya, na kĩkw'ũ kyakĩawa na ĩkyaumaaw'a. Ĩndĩ ũmũnthĩ ũũ ekai ũtw'ĩkĩsye ĩthembo ĩtheka, nũndũ wa Yesũ. Yesũ wĩ mũseo, wĩ mwendano. No kĩndũ kyake, nũndũ mũkuie naĩ mũkulumanĩtye Mbivilia. Yu atumĩa aa no maendee kũkũlya andũ masyokee kĩthĩo nĩ kana kũmina mathĩna ala mekũmbĩlĩte mbaĩ ya Mũkamba kuma Makueni, Masakũ, Kitui na kũndũ kwingĩ, maiweta kana ĩthembo yĩĩ noyo ũsũngĩo, na ũthaithi wa mathembonĩ nĩw'o ũthaithi ũla mwaĩlu. Myaka ĩ mingĩ, tũsũmba tũu tw'onthe tũyakwa nĩ okaa ĩ. Nĩ na tũmyaka, eka tũmyei. Nyie nĩ mwana mũnini na nĩ mũkĩthĩo. Maũndũ ta mĩimũ ĩĩ ĩkũka ta ũwau ũũ wa korona, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu syeethĩawa iinengeleelw'a athani, ĩ kana athani makathana, makaweta ĩ maũndũ ta asu maĩlĩle kũvetangwa ata nthĩ ĩno yaitũ ya Kenya. Na ĩla mathembo ta asu maekiwe, nĩkweethĩiwe na mothũku na malika, na weethĩa tũi ũndũ tũtonya kwĩka nũndũ kũina kũla tũendaa kũthaithĩa Ngai kũla syeethĩawa iivikĩĩa kũka siikw'o, nũndũ kanisa sitũ nĩsyavikĩie kũomboangwa. Nĩw'o vandũ mũtumĩa wona ekalĩle kavĩla ka mũumbo. Mũndũ wa mũika ona akalĩsa kĩamba kĩla kĩtũlu ndavona. Eka tũkwatĩanĩe kĩlungunĩ kya kelĩ tũisya kw'o kwaendie ata, na kĩthĩo kĩĩ kyatiiwe nĩkĩ, nũndũ andũ aingĩ nĩmaalyũlĩte mĩtuo na makalika ũthaithinĩ wa matukũ aa wa Kĩklĩsto, wa Kĩsilamu, na ndĩni ingĩ mbingĩ. Nĩw'o Mũkamba nĩwaisye, vaumawa nĩvasyokawa, lakini vaa nĩvasyokeka kweli. Tĩkwatĩanĩe na atongoi ma ndĩni kĩvathũkany'o kĩlungunĩ kya kelĩ, tĩkũlany'a ĩkũlyo yu na kũsũngĩa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, vaa ĩthembonĩ ya Kathembonĩ. Nĩ ngewa nzeo, na tondũ nĩnakũtavya nũũmĩkwata kĩlungu kya kelĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo wa wĩoo. Tũsonge na mbee, ene nthĩ ma sokonĩ wa Kabati, ũla wĩ Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Kitui, nĩmeenda silikalĩ ya kaunti ĩĩ ĩthĩnĩkĩe mwoo wa kĩw'ũ ũla wĩthĩĩtwe ũmakũmbĩlĩte kwa ĩvinda yĩasa. Ekali aa measya mwoo wa kĩw'ũ nĩwĩthĩĩtwe ũimalasimĩthya kũthi mũendo mũasa mũno kũkwata kĩw'ũ na kũlika ngalama nene, kĩndũ kĩla kĩtambaĩkĩtye viasala syoo. Onesmus Kyalo nĩwe ũkũtũnengelelya ngewa ĩno kwa ũliku. Mwa wa kĩw'ũ sokonĩ wa Kabati nĩ kĩtau kwa ekali, atandĩthya ma mĩkaawa na nduka sya ũthoosya wa ndawa na ila itũmĩaa kĩw'ũ. Ene nthĩ aa meiweta yu nĩ wiki ilĩ mateũkwata kĩw'ũ, kĩndũ kĩla kĩmanengete wasyo mũnene. Nthũkũma viasala ya ũta kĩw'ũ Kabati, na kwa matukũ mengĩ Kabati kaa nĩtweesĩ kwĩthĩa na challenge ya kĩw'ũ, na challenge ĩmwe ĩla nene nĩ kwĩthĩa kana kĩw'ũ kĩĩ kĩtawa kya Songea kana kĩĩ fresh, nĩkũkothethe kwĩthĩa kĩkwaa mũno, na ũkwĩthĩa ta business community ya Kabati nĩkũkosewa, nũndũ o the moment ĩla kĩw'ũ kya Songea kyaa, no kĩtasya kwĩ andũ mathũkũmaa viasala ya ũteli. Na ĩkitya mũndũ ta ũsu kĩw'ũ kya mũnyũ, o tondũ twĩsĩ, kĩyuaa kyei. Ene nthĩ ma ngalĩko ĩ, nĩtwĩsĩ kana kĩw'ũ kya mũnyũ kĩtũmĩkaa mũno, o na mbaa kũvũa ngũa, ũkitasya mũndũ evũa ngũa nĩkĩũtilĩkanga. Na o naitũ ala tũkĩtesaa, wesaa kwĩthĩa kũla tũthi ũkita, kĩla tũthi ũkyumya kĩĩ kya mũnyũ, kĩtesawa thooa mwingĩ mũno, na ũkwĩthĩa ithyĩ tũithũkũmana nakyo, no ũthũkũme, na ũkethĩa at the end of the day, nĩwe walika wasyo, kĩtumi ndũnatũnga mbesa syaku, na kĩngĩ nĩwalika ũtaĩtwe nĩ syĩndũ ingĩ. Mwa wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Kitui wĩthĩĩtwe wĩkathĩte mũno, vala mwene nthĩ na ũla nĩ mũkũni wa kula ũendee na kwĩa silikalĩ ĩmwĩtane na thĩna ũũ mateũkwata ũsũngĩo, ũndũ ũla makuwa mevinyĩĩka ĩla makũthooa kĩw'ũ na kũthi mwendo mwasa. Nĩ mwana biashara wa vano Kabati. Nĩthaa ũvandenĩ wa pharmacy kũta ndawa. Na katĩ wa kĩsio kĩĩ kitũ kya Kabati, nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na thĩna wa kĩw'ũ vyũ. Sana sana, yĩla kĩw'ũ kyathi, kyendaa almost 2 weeks. Twĩthĩĩtwe twĩ na a lot of challenge, na kwĩthĩa andũ ala maũtũtavĩla kĩw'ũ nĩmaũthi far distance kũthi kũtava kĩw'ũ, na kwĩthĩa mavika vuvu, ve na a lot of crowds, andũ nĩ maingĩ, na kwĩthĩa mwoletye, ona kĩw'ũ saa ingĩ nũkwĩkala vu kwĩthĩa ndũtonya kũvikĩwa nĩ kĩla kĩw'ũ. Kwoou tũkũlya ngavana oseleele vu asisye thĩna ũsu twĩ naw'o wa kĩw'ũ. Yu ta oyu tũũneena, kĩw'ũ nĩndĩ kyavika kya Songea. Twĩ na almost 2 weeks kuma twakwata kĩw'ũ. Ndiũmũkũlasya nĩ kana ngavana mũnene waitũ atũsisye, twĩsĩ kana twĩ nzĩ, kĩw'ũ nĩkyo thayũ, na tũte nakyo tũitonya kũendeea. Ene nthĩ aa meweta kaingĩ nĩmekĩaa mathayũ moo mũisyonĩ wa kũkwatwa nĩ mowau na ala maumanaa na kũtũmĩa kĩw'ũ kĩthũku, nũndũ amwe mayĩ na ilovia sya kũthooa kĩw'ũ kĩla mũthenya. Yu ve na vata wa atongoi kũlikĩlĩla kũete kĩw'ũ kĩtheu, no kana kwaĩlya viasala syoo na kũmetana na mũisyo wa mowau. Na nĩtawa Joeli wa Mwaniki, nĩtesaa kĩw'ũ vaa Kabati, lakini nĩkyaa mũno matukũ mengĩ. Vakwĩthĩla yu na twĩthũkũmaa na makastoma kya mũnyũ, mayĩtĩkĩla kĩu kya mũnyũ. Vakwĩthĩa yu, vakwĩthĩa, yaani, ta kyĩkala mũno. Nyie ona nenda nini kwasya ũu, mangavana masisye thĩna ũũ wĩ vaa Kabati. Customer ooka wamũtea ndawa, ndwamba ũmũnenga kĩw'ũ kya mũnyũ, nũndũ ningĩ tũũmanenga kĩw'ũ kĩ treated nĩ kana maendee na kũvoa. Yu kĩla wanenga customer kĩw'ũ kĩ na mũnyũ, kĩw'ũ kĩu wĩ very sure kana ti 100% ti kĩtheu. Ũkwĩthĩa twĩ na doubt. Yu saa ingĩ mooka twamea customer mbingĩ syendaa kũnyw'ĩa ndawa vu, tĩmea kĩw'ũ kĩivo. Wĩsĩ customer nĩwa withdraw kwona ta twĩmũvata kĩw'ũ kwathia. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twamba ũsemba kĩsũanĩ yĩla ya Shimo la Tewa Maximum Prison, mũvĩa wa koti na mawĩthyũlũlũko maw'o nĩmeũtetheka na kĩmanza kya silingi milioni 30 mũlatinĩ wa kũthesya kĩw'ũ kĩ kĩko. Mũlati ũũ ũla ũkwakwa yĩelanĩ yĩĩ wĩtetheesya kũmina mathĩna ma kĩw'ũ kĩ kĩko kwĩkw'a ũkanganĩ wa Indian Ocean kĩtaitĩtwe. Yĩela ya Shimo la Tewa o vamwe na isio ila syĩ vakuvĩ nĩsyũvikĩĩe kũtetheka na mũtambo wa kũthesya kĩw'ũ kĩna kĩko wa kĩmanza kya silingi milioni 30. Mũandĩki na mũũngamĩi mũnene mũvĩanĩ wa ũsesei na maũndũ ma nthĩnĩ, Winnie Guchu, nĩwaweta kana mũtambo ũũ ta ũvikĩĩa kwĩthĩwa ũyaĩlya ũsesei, vala waweta ta ũkwĩthĩwa na kamera sya CCTV. Ĩngĩ aiweta mũlati ũũ ta ũvikĩĩa kwaĩlya ũsesei yĩelanĩ yĩĩ, o vamwe na isio ila syĩ vakuvĩ na yĩela ya Shimo la Tewa. Just make sure that we keep the, as the project comes, our prisoners must be secure. The community, yes, will benefit. So how do we make sure that we secure the prison and we make sure that the community outside is preparing? So we have gone to site, we have established where it is going to be put up, and the exhausters bay, where they will be discharging will be separate from where the decentralized plant is going to be. And that is the area that we are going to secure. We need to put a wall of the standards of a maximum prison. We need to put CCTVs to make sure that that area is proper. And we need to put a watchtower. O na ũu wĩ vo, Guchu nĩwaweta kana mũlati ũũ wa kĩmanza kya silingi milioni 30 ta ũvikĩĩa kwakwa kwa kĩlungu kya myei 3, vala waweta tũivika mwainĩ wa 12 ta ũkwĩthĩwa wĩ mũthelu. Now, construction of the decentralized treatment plant is like 3 months. So we are saying by the time the designs are ready and the plant is installed and ready to work, we hope that it is going to be operational by December this year. And we are hoping to replicate this also. We are doing two pilots at the same time. We are doing this one in Shimo La Tewa, and then we are going to do one in Kibos, Kisumu prison. O ĩngĩ nĩwaweta kana mũvĩa ũũ nũkũĩkĩĩthya kũndũ kwa kũsũvĩwa syana nĩkwaĩlw'a kwa kwĩthĩwa na ngũa, lĩu mũseo na mawĩthyũlũlũko maseo, kũĩkĩĩthya syana ila ainya moo me ielanĩ nĩkweethĩwa kwaĩlu. We have different standards of child care centers. Some are very well done, others are not so good, others are really almost non-existent. We're in the process of making sure that all the 42 women prisons, and if it's not all, then we decide regional prisons that we are going to make sure that those will be the women with children accompanying their mothers, because children who are in the prisons are accompanying their mothers. They are not criminals. So those children need to live a life that is equal, almost equal, to a child who's not in prison. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kalivu mũtongoi mathaũnĩ Eric Guardiola Masika, ũla waĩ mũthaũki wa kĩlavu kya Harambee Stars, nĩ ũmwe katĩ wa makocha ala meũtetheka na momanyĩsyo ma makocha. Eric Masika akwatie valũa wa FKF NEC kuma kwa Chris Amimo. Paul Dera, Tusker Youth. Hii ndio sasa, hii ndio shida ya kushinda. Today is the conclusion of a 10-day basic coaching course run by FKF in Nairobi West branch. It's been a very successful course, I must say. Trained many, many, many coaches. Some who've been coaching for a long time but don't have the qualifications. So it's good to see that they have come for the course and they have gotten their required qualifications. And I'm sure when they go out to the field, they will be better coaches because of that. It's also important to do this kind of training because what it does is that at the grassroots level, it increases the level of coaching. And you know, grassroots is the foundation of football. So it means that at the end of the day, we have better players being trained from the grassroots who will make the foundation to become our future players. Other important thing I need to say about this course is that we've had a lot of former international players, Harambee Stars players, players who've played for big clubs in Kenya, attending, the likes of Ougo, the likes of Masika, and many more. And that's a good sign when you see former international players being part of the coaching program in a country. It can only ensure that we'll be a successful football nation because they have the experience of playing, and on top of that, now they have the qualifications. So I think that's an important thing. Mwendwa mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũkwatĩanĩa nakwa kuma mwambĩĩo mbaka mũthya. Kwa mũkũni wakwa wa visa Joseph Kawinzi, director wakwa Charles Nteere, ena Joseph Kĩtheka vau na Jeremy Ndambuki kwa graphics, na ĩndĩ Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea na ndaĩa. Nĩtawa Stephen Mwema. Twĩkomana mũthenyanĩ wa ũnĩ ngĩkũetea vilingi wa maũvoo masaanĩ ma ĩ ya wĩoo. Kwa oyu, tiwa nesa, na wĩthĩwa na ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syatĩĩe.